Ito ang tao na kanang in moments like this. Hallelujah. We praise your holy name, O God. We welcome you to this place, O God. We acknowledge, Lord, that apart from you, Lord God, we can do nothing, O God. In moments like this, I sing out a song. I sing out the love song to Jesus. In moments like this, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing ning akong dughan, ikaw lang, uban ay lain pa, na Ginoo puno sa buwan. Mga luha ko, ipahiran mo, kagulanan ko, giguhan mo, nabalik mo, ititing Tuhan ko. Itubay mo ako sa mga bukod mo, pagkatamis na pandon, nagimahan mo jud ako. Oh Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord. Kabubuton sa langit, matuman dili sa kalibutan, kaya mao dili mong pagbuot, Lord. Dili sa tao, dili sa leader, dili sa mong abilidad, dili sa mong galing diskarte, kung dili amahan, buwan yung pagbubuton. Salamat amahan, ining matahom, madinasigon, nga kabuntagon, nga mga kaning Dunward's prayer. Salamat sa pamilya, salamat sa mga kaigsuunan, salamat sa mga leaders. Hindi nakabot din nga dapit. Hallelujah. Hindi gi-guide mo sila, gilead mo sila, o tagaan mo sila diya, meaning mga oras sa Lord God. Dili ka nang basta-basta nga pagtukaw, pagmata sa sayo sa kabuntagon. Salamat, Lord, gi-train mo, dili lang kay sa physical aspect sa mong kinabuhi, labaw sa tanan sa spiritual nga relasyon na mo dito kanilang. Salamat sa Diyos, nadiin mo. Kasiga kami, lipaya kami, o andan o usap kami, pagpadisiplina sa mong ulo. Kami tayo mong alagad sa kumbakan, na muhatag ng pagdasig, sa mong pagtubo, pagsunod, sa mong alagad, sa pagpakuha, dili sa kalibutan. Kaulan mo ang Diyos, sa mga yapon, rekod, inilabos mo. Salamat sa pagkalinayang pagdasig, pagpakuha na mo. Naigod ka sa walay katapusan, among ibalik ang dugo, bumibaya, pinaagi sa mong bibilhon nga pangalan, may gugmaon nga pangalan, may lagruso nga pangalan, ug labaw sa tanan mangluluwas nga pangalan, na mao si Ginoong Hesus na among Dios ug ang among hari, ug among personal nga manluluwas. Hallelujah. Amen and amen.